ia ofa ko to pe o ke fai ke mau mo ui tamai. Pe ai lotu pa mai hu mau fai ho kon ko vete me te fito mau loto. O ko ho mau tui, ko ho mau eiki. Ko arifa pe mo o meka. Ko ka mataanga pe mo ngataanga me hano ko to pe mama ko mau mo ui ai. Tamai o mau lotu pa mau ui ka te ko mau ilo fa papa ko to ta loto ai fana ke mau mo ui. Pe mau ui he te ke taria ke mau to tamai. E whahaga te mau tau re hoa kone ngai mea kai te mau ilo ki mau tau ki ai. Tau hi e mau mo ui ho mau roto mo whakaukau i hoa kone. Ke mau whai e mea ko tau pe eki ke pānam ka kala ke awhia nao. I he rea eki, i he whawhetai te mau whakahoko tang ke mau whai pe ko hipe ko koe sisu. Tamai o mau kore ho lau maria mahani o ni. Hi whakona whoia ia te mau tolo i he kau hiwa. Tō taha tene tataki ak mau tolu. Fai kau e lea ko Folofola eki tongi eki ke ngau e yatik nau tō. Hange ia pe lang te mau fōak mau whiwhia pe ke whawhok whatengoa ke awhia nā. Sisu kalais ko koe ko mau whakamu ui. Amen. Lea siova mau ai pe. Kore ke tau tali lau mari e tua ke hen mo te tau tōri bongbong ni ke tau whakapaspas te tali e hoa koni. Tali ene tau whawhekau, tau kau whataha mo iong te ai he hoa ko ni. Kai tali ene kangalo tu, lahi taha o au ke si taha e hoa ko ni. Koe tai whaos te o whahoko e hoa ko ni kau kore ke kau hiwa ke te tai maki whihiwa taha. Lavat ka toko taha toko ua. Ako alo ke te ia mo. Okalo tola ka te ia hoa ko ni. Amen. Facia
Ukulele ya Jehova. Malo betul kalau kamu lava mengai no fanga. Jehova koni feinga mai mate ka kene lava e mafia otua. Otua lahi tau lo tu ya ke otua tapuaki. Ke otua mana ke tik tau tolu, pe ke otua faka ke tui aku mana Jehova kaila. Haleluya. Aku ke mana pe otua na mana e nafi, aku mana e hon pe ke mana pe otua ke tik tau tolu. Pe ke otua tari lotu e otua tau lotu kiai. Ke tau fia ke tau hau ke fare otua ne ko ala tamaki na tula. Pia ko kia tu unga tene to ai ofa pa mo fai to tonu a rere lahi pa mo yanga tonu a Jehova ka te tau tonu a o ke foto fa sino a o ke masiva a o ke hala pen sini o ku ke lere pe Jehova haleluya pa veta ke o tua tarilo to ke te tau tonu ko sia ne afi kiu a ka kai fa la yo tau ka kai se nau kiu ko ma mi pensin ke feinga ke ngai fema e family ke au sa pa te ne fa mana tu me ke te wa ne po e tau mau inga koe tau falala ki he otua. Mau inga koe tau nofo ki he otua. E ia ngai whai ngata e teka mahi whakaisino, teka mahi ngai paloparema ke heke. Whakasenit, whakawhamiri, ka ke mana tui ko Jehova pena ho tawhaki. Kau ne kei tari lotu pe ke tik tau tolu, te kei mana ke tik tau tolu ia hua whakula koni. Tau ki paspasang e tau kau hiwa he pong koni. Haleluya. Paweta eke eki o whakai te tōtaha ko tau peo ke hafa fofa bit he whare o tua. Koe ke uhinga kua hao seniti, tau ke whakau fofa tau ke mau e tata au sisu. Tau ke mau e mafi o tua ke tau whanonga whakataha moia. Neo ngahi ha o na tūla, nge tūnga koe ho tau whanua a honda tau whakamalo o ke iai pe o tua. Ka tau whatonga iange, koe kulai lahi ngai whanonga nongo, wau taki mahi bong koe ni, ko tau leadership mahu inga bito ai fiafi. I he taimi hafe ai ono, o koe koe ono, ka ta koe hafe ai ono ai fiafi. Na swanonga te tau pe postati he popule lulu e taimi hafe ai ono ai fiafi kata ki o tori mai ai mau inga obito e tau leadership mau inga ko ni kau fata me kai mo tau ngahi mission base ko ya Brisbane pe ki questions pa mo okalani ai fiafi ya mo tau tolu fa more mau inga obito ki tau heni ki mu ai hafe ono e tau leadership mau inga ko ni me tau fai fe kau tau hoka te pe tau mau kresia po i taimi hoko ai fitu ko ta po ko me fa koloa Lava mai ke Folofola o toa loto hufia tau kaurita se po tu site e tā papa mai whakloa lava mai ke tau hufia o tau whona ko lava to e whiri ko to hene tau pare mia whaweta i ke ki koe ha me e te tai malawa tai mu tau lotu ai whaweta i ke ki koe hanu pe kakai paloparema e paloparema pe ka koe ia e nimai o toa e paloparema ka e tāpuaki whaweta i ke ki mau inga koe e tau lotu po tu si te tau pe postate pure lulu tai mo kai fitu hiri pe tau lotu he pongpongeni ko ha ko whakataha katoa ka kai fefine tau lalahi me tau wiki hiri tau lotu ko he pongpongeni ka ka kai fefine tau lalahi me tau wiki ko mai hiri pe tau lotu he pongpongeni ko ha ko mo whakataha katoa ai ongo tau pe ki he komite ke mbasiua pe mo e meni ko ke mbasiua tau ki whatawave pe hiri e lotu ko ia o e pongpongeni te tau to lotu kompaini pe sapate wikau ke tau Matiu gai sapate kau te tau te lot kompaini pe kai whanongonongo pe aku manatui pa koe whakaosi ke pohiwa e meni katak whatongayang e whakako e tau tuim senta he poto purelu wiki a pongpongi a hua fitu tam tau lere programa lahi ka kai whiwhine whai lotuni i e pota tau pe he whafto purelu wiki a pongpongi taimi hoko ai fitu kore ango asa whamore more ka tau tuanga taim lahi ke Folofola o toa i he pongpongini rono mai ke tana ke tonga he vanga fulu tau misiona tau heart for the house mo tau ngahi na ofa ko tau otua i he pongpongi ko ni whaweta i ke ki o kurerei a Jehova whaweta i ke ki o ke lerei mau pe otua ke te tau tolu kau toi mahulu ake ai taimi te ke whai totonu ki otua e taimi tau pledge e tau heart for the house e tau whakfewhia tau ngai offering e tau ngai mea ofa ki he ngawa e otua i he kuanga tau mo iai tau love i ko toa pe ngai ahon mono ngai haha mono ngai whaingata mono ngai pore kai i kai ke ni aha tu ungai a tene to'o ai lelei o Jehova ke tik tau tolu, koe whai totonu, koe totonge wahe ngo fulu, it's a must, koe pauia ke tangata tui ko toa pe, bes mo totonge ne ngai wahe ngo fulu, koe tau totongi tuku hau, mo toko ngau, mo kau mo ilo, eria koe totong text ke whanua, ke pure aga ko pau pe ke totonge, pe toi fe mai ki tohenga wahe, ka ko pau pe it's a must, ke totonge tau wahe ngo fulu, text koe ke whanua, koe tau hau ke eiki, ko pau pe ke tau whai totonu ki o tua. Wai pe paanga e o tua hanga mai Nuku'alofa church. O kei pe koloa ia Jehova. Kau ne te si i ki taua e ta ofa, e ta tui, e ta falala, e ta talangofua ki ene Folofola.
whawetaiki, pate ke ilo peko e tā puaki, taimi te ke whai tōtona i ho vai angofulu, heart for the house, te ke lulu ki fu koane fu i te ngai koane tahu whanga whatapu, tene o mai e fu koane lahi au pita, te sio whakatata ko ia, te sio mau peku riuriunga. Whawetaiki, ua sio no, ko taimi o te nofua ki o tau te sio mau pe o riuriunga e tā puaki o lunga, he taimi o te nofua ai, mo talangofua, te tuia i ki here o tua ulere ia si hova. Tamai mo whakamaloa ki a Fiona. Amana ke totongi ngai vai hango fulu i pongipongi, koe mau tui, mo mau fia talangofua, mo mau ofa, mo mau falala ki a Fiona iki. Koe pa a ngai ane mi au ngai ke ngai fie mau e whamiri. Ka kohi ka tūtūnia mi o Folofola hanga tonu ke te ki mau tolu ko siasi, e mau inga ke mau ahi ia a Fiona. Pea teke whakahawa ai ngahi matapa. Ai ngahi matapa. Ki he tangata o ku ofa i he Folofola i a Fiona. Ki he tangata o ku tui ki he reo i a Fiona. Ki he tangata o ku falala ki reo i a Fiona. E si hova koe konga ni o ku kehe anu ngai mea whapaanga. Te manifi eiki te mau tui eiki ki ho Folofola. Tuku eiki ke mau whailonga i he pongipongi koe. Koha tangata, koha whewhine, koha whanau, koha siasi o ku tui ki he Folofola i a Fiona. Ofa he finangalo i a Fiona. Ofa hosino eiki. Talangofua ia ke a Fiona. Pe ko hono loto ke heart for the house. Ke ofa eiki he kakai ku kei more. Ke ofa eiki he Folofola ia Fiona. Ke ofa hosino eiki. Nā ke Folofola ke o kahuako. Ka pau mo ofa ia te au. Whai hoku finangalo. Whawhanga e whangasipika. Eiki i tō lahi kakai ke tari mai. Aunga eiki mau heart for the house. Whakaulo eiki he o Folofola. Heilo na mo oia ia lau maari. E ki whakaaunga i ngai paanga mau tānaki koni. Ke whakalangilangi mo tala ngeia lahi nau ia. Mahulu mo i whakaofo ia Fiona. Langilangi a mau i peo ua wha. Siso kalaisi ko alo. Ko mau whai whakamaui. Amen. Ona te masa. Iwa te ko hiwa tānaki tau mai poki. Lord, prepare me, sing, to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Whakawhete ko taha ko toa pei, whainga maria ko ni, whakamore more, tuanga hono whaanga. O koutu i koe taimi, whakaofa pa koe taimi lelei taha ni kia te ki tau tolu. E tau hau ki he whare o sihova, o kui henia mo ki tau tolu. Whewheke ke anga lelei, ka mata ke hiki ake o nima. Koe o tua whai to tonu, koe o tua anga tonu ia. Pea koe o tua ia kulahi. Pea kui kai hatoi o tua, pea i kai mo hatoi huafa. Ka koe huafa o sisu. Koe ho tau amana ki lelei anga. Koe ia, e tau mea kotoa. Hallelujah. Tau me mo koe si ho. Tau me mo koe. Ko koe e tuyo i ngai tuhi, ko e io ngai e. O tau me koe a malo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you. Jesus. Glory, glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our Thank you, Jesus. Glory to your name, God. Glory to your name, Jesus. The name above all names. The name above all names. Let your Holy Spirit fill this place, God. Let your Holy Spirit fill this place, God. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Sometimes I fall to my knees in prayer. Hallelujah, hallelujah. Come, Jesus, come. Let today be the day. Thank you, Jesus. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fail. Come on, let's sing. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around.
koe mau whakaana ua ia I he aho ko e ni. Ke toi whoki mai e Sihova. E ki tatari atu hoka kai ke te koe e ki. Tala mai ho Folofola ngahi whakailonga. Pek mau mo ui I he kuonga. Oku vave ke toi riwaki mai a Fiona. Whainga maari e mau mau e Sihova. Tuke mau hoko koe siasi o a Fiona. Te ke whoki mai o tua ki he siasi. Kua fō I he taataa o lami. E ki mau tuu he aho ko enigi. Ke kore aho toko ni o tua. Tāpue ki ne toko taha kotoa peisai o nene o tua. Ke whio I loto a whakaamu ai tuunga o kei toko taha kotoa pe. E Sihova o ngahi kautau ko koe ai tari. Whakawhetau laki ki he loto kotoa pe. O hange koe tui mo amanaki kune whai ki a Fiona. Ki nau tolu he o pe ko whea wheitung nau mea mai me iai Sihova. Ki hau atu ho kere siba mo whaiwhaka mo uiga te nau tolu. Iai sio mau kainga tua e tua pure anga. I fisi, I Filipaini e o tua. Ngai wheitu ke he kunau whai e ngai wheinga ke. Tāpue kina ki nau tolu, whaka malu ki nau tolu e Sihova. Maulotu ke te koe o tua ki nau tolu whoko tua whakai sino. Kaua si whai kaurisia te o tua. Ki hau atu ho whai whaka mo ui he koe o tua whai whaka mo ui koe. Pea ke langi ia ho wafa. Koe mau same I he pongipongi ko eni. Koe whakaanaua pe ia o loto ke te koe o tua. I he toenga taimi ko eni o kou lotu ke te koe. Whakaau ngai e mau mo ui ma ai a Fiona. Ke langi pe a Fiona. Ia sisu kalais ko alo pe ko mau whaka mo ui. Amen. Pas-pasang eki ohan. Amen. Tai tari fie toko taha kotoa pe hua whai ko sisu kalaisi. Wha fie vanga te koe I he whare o Sihova. Mo tolu koe kau ahai koe kau whakawhea wheitua ku ke iai. Fie lahi ke wakai atu ke te koe. Fie ke ulaki hangat ki hema mo matau mari whakawhawhatu ange ki ai. Hangat ki hema mo matau mari whakawhawhatu ki ai. Amen. Mahalo kata ki whakilalo. Fie ki he ni e whine ko Tomi. Kau whakatahapa mo tau tolo pe me wawao. Hoko koe tāpuaki au pito ai ngau e me aku nau whai pe mohono family. Tai tari fie koe ke family lahi o ki mo tolu oku na e whemo ki na whakautua. Fie ke kau whakatahapa mo tolu. Whakai atu ki he tangata ko meki pe mei mui. Pe ki ono ngo whereni. Tai tari fie ki mo tolu. Ki he family lahi o ko mea whakafie ke wakai atu oku ke alo maari e peisa ione. Amen. Talahangi he toko tahata whaki ke alo maari e peisa ione. Amen. Ko wakai atu ke tau ni ihi pe mei tua pureanga tau ngahi mission basis I tua pureanga fie ke kau whataha mo tolu whatawange pe moe o tua ke ne whaitaha pue ki na ki mo tolu I he pongi ni kata ki o whatawa ngā iange aifiaf mahalo pita worship team kata ki pas mua ki whakahau ngā si whailau o whai he tau kau hiwa I he wiki katoa pe I he lotu pe moe ako hiwa pe I he fiafin I he pongi ni mahalo ka mo tolu pe ke tau media cruise me olunga mahalo pita whailau ke tāpui kina ki mo tolu he o tua aifiafi o te keto aifiafi e tau leadership review mahu inga au pito aifiafi ko whaam ki tala noka te tau tolu o kei whainga whakaanaua mo whakaamu mo mena whai he ki I he wike koe ni pa mo tau hangatu ki he kaha o kau mahu inga pito ke vave mai tai mi hafe ko ia ai ono aifiafi hafe ai ono ki hafe ai fitu foi hoa pe taha ai fiafi tau tala no mo ke ngai tataki fai he lau mare maano ni pe mo o tua ke te tau tolu ko e sapate kaha u ko kore atu ke toko taha ko toa pe ko tau Thanksgiving Sunday e sapate kaha u ko sapate o whakawhetai angi mui mai ka te au ko sapate o whakawhetai talahangi toko taha tau whaki ko sapate o whakawhetai amen o kuhonga nei ke te koe ofana fai e o tua maau o honga nei ke te koe ai teu ai otua maau pe mo kahau. Ko sapate kahau ko Thanksgiving Sunday tau whakawhetai ke he otua. Pe ko whakaamu pe me ha toko ua I tau kau whewhine, tau kau tangata, he young adults, pe ke tau tautupu, ke tau hangamua o whakahea pe whakahai ai leleu e otua I te tau tolo. Amen. Ke iloi ka pahu kai te ke whakatafe ai le rei ai otua ia te koe. Ka ke hanga poloka ia te koe. He kai ke tafe mai ai le rei koe ia. Pa kong whakaamui ia ki he tau taha kotoa pe. Hau whainga maari e.
ai he sapate kau ko tau Thanksgiving Sunday, pake teu haki mea kai, ke mau lotu whakawhetai ai api talange tamata whaki, te tau kaile rei he sapate kahau. Ia e kalase ni ke fumato ki tae tui au pito peko ia I sapate kahau. Amen. Pe kai ke ngatai te tau fai e tau heart for the house makehe I sapate kahau. Na tau ofa ke family ko ia o siosifa mo mateaki aho I fisi. Look forward ke na foki mai I Tisema ke tau ngawe pa te na tau foki pe Januari. Pe ko te vita mo unga pe pe ke Emma. O kuna lotonga Filipaini ko tau heart for the house ya sapate kau ko whakaam ke hoko ko tāpuaki ke tau tāpuaki hona ki family I Filipaini. Amen. Peka lahi le rei e tau o whaamu e tau tongoni ko whaam si inasio ke family o te vita mo konseti ko wheloa na I Filipaini mo kina ua ke tau whakatawhi atu e ofa whaka otua. Ka e oua te katai Mateu te usare. Si o whakale rei mai pe mo whaiha mea ke sapate kahao. Ka pa eke mahi ni I o kai kahaku ngau e ako alo ngahe o whaikakai o whakatau. Oh, o vara ko hike whaikakaio panga fitu e taimini. Whaiga mea, au e nofo noa ia. Poaki mai ni ihi ako hiva ane afi kou talangi. Ko ia alu motol ke he putu pe mo wafia ke pe motol. Ka kai ke mo manatu iho mo kau hiva I wharelo tuni. Kai ke ko sapate ka hau ia to o mai hau ki I mea ofa ke hoko koe tāpuaki. Ko e taimi koe tena foki mai ai, e ifo o marimari atu na ke hoko koe tāpuaki. Ia kalasi ni te ke marimari plastiki atu. Marimari tai whaiha mea. Ko e sapate ka hau ia. Te tau heart for the house ke hoko koe tāpuaki. Pea tokoni ke tau family ko ni. Me hafe ai hafe tahawa ko faamu mahu ki whainga marie ki Folofola ai otua. Amen. Hangai whapea moho o tohi tapu o kuki palo palema e tau project ai o lunga ko ia e whai ngau e kipa ka taki e whai ngau I he weekendi ki ha tau project ta ki whetongo tupe mahalo kua osi ai limit ko ia o e tau project ta e whai ngau e ke wiki ka Matiu pia ko wahe ko ia hono ua wha vesono hiva ki vesono taha wha Matiu wahe ko ia hono ua wha vesono hiva ki vesono taha wha Fe e ngau mea ko tohi tapu ke ta lau te lau atai vesono hiva vesono fulu mai koe tau lau mei ke ves ko ia hono tafa lau mamarie lau tokanga pea ke lau whakalere ho Folofola lava tu e tau whiri ke kalase ni he tō te ringa ko ia ke he tau whiri pena ku kore atu ke te koe ke whai hao lotu pea ke tok alu o whiri ko ia kore atau ke lotu pea ke tok alu o whiri tāmai koe o eke pe ko hai te ke whiri ai ko lau ku kore atu ke lotu pea ke tok alu o whiri Tama kalase ni kau ko hai te whiri ai tohi mai e ni ka taka tala mai mo ko hai te whiri ai ia tako te ke ilo ko tau fonua e a honi me aku hoko ai ko ia ko lotu pe ke to koni mai e ki ka tau tol ko lava to whiri banga ko mena lava tau ton fai kau ri pulu nai te ane nai o ku toi tau whiri pare mia pa ko whiri mau inga taha ai ke pule anga he ko pare mia e uri fohe ko ia I he fonua pa ka tonu ai taki ko tau fia ko to ai pa ka hala ai taki pa ke teu e to hiki ai text ai pule anga sai e o tu tu mau pe ene pese te hongo fulu ana ko pule anga o ku hiki to ene text ana tala mai he pet e fai fika he peti he ku anti ko ia I Australia ko wa fe to ai pau pe atu kai si am se mo ko mo retire Fe haka mo furitaia pe he mai le vaia. O ku teka ma furitaia. He ku tau e Australia ia ai peseti e toluhiva. Peseti e toluhiva e pure Australia. Ko ritaia na e paanga e uakilu. Pe to reva e Australia ia a ene fitu kilu tupu mei valu a fitu mano tupu mei valu mano. Ko te hanu atu fai teria pe pure anga Australia ia. Ko me sai ko pure anga Sihova. He kai ke to e otua ia. O kune tapu aki e ia to e lahi ange. Amen. Ko ia lotu ma tau pure anga. Lotu pa ma ai pare mea me kau minista ko ia e fili. Ko uhi pa fai ai ni nau tala mai nau tol. Ko fina ngalo pe ia otua hanga mai. No. O ikai koe whina ngalo ia o otua. Koe hanga ia e otua o ai ho whina loto. Koe whina ngalo ia o. Talange he otua kia Sami wela. Tuku ke whiri hanau tui. Ke a koi ki nau tolu he tui ke nau ilo i e mea o ku nau tangi mo viri ki ai. Hanga rewa he otua whakamanatuka ki nau tolu. Ka pau te u whiri ha mea koe ku whiri ia. Ka pau e whiri he kakai ha mea te nau winu pe
hono nunu a. Tau fia inu merie ko tau ape. I whakawhalala ia me tau laka atu he aho i taha whaa ko ini. Tau fia mau e tokoni ai eiki. Amen? Hanga whike tohi ko a Matiu baka wahe ko ia hono taha whaa. Veso no hiwa. Pea te nau toki tukuange aki mautolu ke tau tea. Mo taha matei aki mautolu. Pea koe whihia ne kina aki mautolu e he pure anga ko tau ape. Koe uhi ko hoku hingoa. Hinga e toko lahi o whelawaki aki. Ko hinga koe ni to tonu ke hinga i tua. Hinga mahari e nia, hinga i loto. Whakaukau au koe tau whehi apa moe. Na me whelawaki aki whai holope i tua. Takau whai i loto. Kune whakamanatu mai kai tau wawe whok mai eki. Veso no taha taha. Pea toko lahi a kau palo fita loi e tupu ai o nau kākai ai toko lahi. Foi rea koe palo fita. Ka koe mea tānaki mahe o tuahano whakaikui mui loi. Ai whakaik loi e palo fita. O kuki lahi lahi asi a kau palo fita koe ni. Mahu inga ke siasi eiki ke tuu mau he Folofola e o tua. He kulahi e kau palo fita ia. Kakapau he kai teke haka he Folofola, he kai teke lava e ko tala ene loi pe moe mooni. Siaso eiki. Mo tolo wakai mai he ope. Ai teke maheni moe Folofola ai otua. Hangi mui mai ka te au. Ai teke maheni moe Folofola ai otua. Ke ilo i e kakai e ku maheni moe Folofola ai otua koe ke tawhia ngofua ki nau tolu. O kui kai ke nau whe malere aki ki nau tolu. O kui kai wei ngofua ki nau tolu. He oku nau maheni ba moe Folofola ai otua. Pea nau ilo i e mea ko ia oku nau tuuai. Koe ahoni whakapoto he oku mamawhai koloa pea oku maha pensini. Si tangi e motoko lata whai kos ulu. Pea ko pea twewhea ke toko ua. Kamai e hia kau. Whewhkau ko husaipe. Hau mei whe. Kolo ko mahina mo mea. Kolonga. Whai mai me kolonga ngā ua maha mautua wharei havelu. Pea pehe mai rewa e whewhkau. Tau si kenu mahe wha aneu. Ki watu kua he pausaka uha o koskosi atu ke mao haki koini. Koe whi ngai e mo ui he ahoni. Mene ko tautuko e pau pehang toko ua. O kia i e mea le rei o teu e otua. Koe ki tala noa whai ngofua. Na ku whaam ki oange ke matapure koe ni. Whilawe i pe moe whiwhine. Ne toi pe ne ki lolo mo ne ki mahua. Pene kai ke hamalanga whakalau maari e ai saris. Koe whanongo pe ai whiwhine. Pe moe whiri na ne whai. Ke ilo e kapau e to'o mai ke whiri he ahoni. He i kai pe he i kai hataha e whuaki he lotu. He i kai. He koe koe whuaki ka te masiva koe whuaki kai mate. Sai pe koe masiva e toi mau pe. Ia i rea o Australia. Whae mau lotu mo e whaiwhekau e tāpea pe rewa he whaiwhekau koe ni. Ko tau tala Australia u tau masiva aho taha pe. Masiva pe ahoni tau ngā pe a pongpong ma tola whaangea pe tola ni mangeau. A pongpongi pe. Masiva ata. Ia tala o Amerika. Koe kaha masiva i Amerika. He koe tonga koe ne huotu pēnea tori e fu tamarine he ta whaaki ma se niti ai. Tori e fu mori he ta whaaki ma ne se niti anai. Koe tala i o e tonga. Ka koe kuanga ia koe ni. Koe kulau koe he Folofola. Pea ku ngau ake he otua ai rea koe ni. I he aho koe ia e hinga e tokola whelawaki aki. Pea lahi e kau palo fita loi. Te nau hanga o atu e Folofola ke tatau moho whakakau mo fie mau. Kai tatau pia mo ilo i tohi matolu. Hallelujah. Hallelujah. Tala mai he takotaha ia ke te au. Kou toi au koe. Koe mea koe au whai he siasi he ahoni. Koe whakamore lahi. Kou talange kuke tū koe mei he faka'aaki. O e tangata pe ko mamani. Ila tangata kutu me he faka'aaki o e eiki. O kusio ia he mafi e o tua. Pepe he mai rewa. Ai Folofola hen. Ki i lahi ai kau palo fita. Pea tānaki mahano whakaikui mui loi. O ku ke ngata pe ko he palo fita. Ai ki ke ilo pe ku mooni pe ku loi e palo fita.
Lahi kau palofita ku kai la kokono mai he Facebook ka. Te malawa sina vai pe ku fai te kokono pe toki lalo. Ai ke ilo hono firanga ta mata faki. Ai ke ilo hono fakaiku. Ko loi pe ko mo oni. Ai ke ilo hono fakaiku. E kau kira ka talavou me kau fine mui. Tonga ko ku ke ai ke ilo hono fakaiku ko loi pe ko mo oni. Vesia hono taha. Lama mo to vesia no taha ua tolu. So ko ngai no ku fam ke to ki tokanga ki ai. Ko momoko I he lahi ko ia aianga hala. O kai ko talanoa ne ki loto, tano ni ki tua. Me apango he kula he kau momoko I loto. Ka paurewa e fie mau ke ofa ki he otua pe ai ke mawhana. Ameni. Ai ke vela. He talamai he Folofola. Ko e lahi ko ia aianga hala, momoko e ofa. Ke siasi e anga hala, ai ke mawhana e ofa. Ameni. Vesko ia hono taha tolu, tau lau ko tau mea vese no taha tolu. Ua tolu. Ka koia e faka'aaki o au ki he ngata anga. Koia ia e mo'ui. Tau te lau whakaosi ua tolu. Ka koia ia e faka'aaki o au ki he iku anga. Koia ia e mo'ui. O kai koe lotu ia ke ifo. O kai koe lotu ia ke te hongo I lelei. O kai koe lotu ia ke te fia maupe. Koe lotu ia ke faka'aaki koe. Talamai lewa e sisu e ne whakatokanga pia mo e ne rea mai ki he siasi o aoni. Ka koia e faka'aaki o au ki he ngata anga. Koia peia e mo'ui. Lahi e kau lele, lahi e kau mata lele. Ka koia e faka'aaki o au ki he iku anga. How far can you faka'aaki? Koe halo loa te ke faka'aaki ai. Koe alupe ke ngata anga, koe alupe ke osi. Hallelujah. I he pongipongi ni ko fam ke talanoa te tau tolu. I he Kaveinga upeha no whakarea. The wake up call for the church. Koe whawhangu o siasi he pongipongi ni. Hangi mui mai ka te au. Wake up. Ta maha mo ta whaki o talangi ki ai. Wake up. Pehatu kita. Wake up. Pehe mai ia. Oko wa pe uia. Okay ke ako. Maoni berea na ngawa ke Helen Keller. The worst thing than being blind is having sight but no vision. Ko iai pe enesio ka ku kai mamata ia. Pa ko tala no ko he ane ko lave I he mean. Na aku I fishing a wiki si ko hiriange. Ha me ai ki Nusila. Fa mo ke ngai taimi. Alu me ai ki Australia I sene. Whamore ke ngai taim tau. Almei ki Brisbane. O se mau whakataha ko I Brisbane. Nei mea na ku whakatonga ngā I hanga tua wei hoku loto. Ko ka autu pia faka'aaki au e otua o whakatonga I mea. Whe mau e kina tatau he whei tu kotoa pe. Whe mau e kina taha kotoa pe. Tuki whakatola hea te koe. Koe kālahi taha u whai he whiri aho ni. Koe ne whakawhe mo I kina I tagata mo I whiri lotu. Ke wana ia mālohi a te koe. Awana ia ha revelation a te koe. Pe awana ke ilo meu teu he otua ma au. Whe mo I kina. Hei kai ki hau e te walo ia ai koe ke alo o whaikovi, alo tā mate. Kai ki hau e te walo ai ke alo ai a fumea o ku ngari whakari rifu pe whakari fia. E hau pe te walo ai ke whe mo I kina. He koe taimi pe te ke whe mo I kina ai te ke powerless. Ke taha iwi e te koe. Pe hangarewa e otua o whakaaki au ke sio ki he mea koe ni. Whe mo I kina tangata he ngāwe. Ke ila ngāwe Australia. Mo tolu ko whakore paanga ki Australia. O kunau po uri, whaki po uri. Po uri, whaki po uri. Alatu na mahu te hina kau. Hau tanga haue. Ko talanga I kia ife. Whei tuko ni te utatu te koe. Te urena tu he whaa. O kai te ke mohe koe. Te urena tu he whaa koe ui koe whei tuko te taalu ki ai. Kau talanga rewa ki ai, statesmen. Mana tui ko au o kou formeni. Koe maulalo taha peia te wala hifo ki ai koe formeni. Tuko e kata alofa te ki formeni tō taha. Talamai rewa e ia. O ke ilo bro e hau koe kau whaife kau. O kunau tola uangeau he aho. Ai kau whaife kau ia. Koe formeni koe te maulalo he whangeau. Kata hoku te hina.
Ko ku sia ko ngau, ko ku fa pa ia pa ko ngau we, pe ho ko tuia, pe ma heka ke veni on ye e to ta mo he. Ko wa mai o hifo mai, o si ke ngau e pe ia. Ngau e pe ia. Le pe ene ngau ana. Ko pe tu ki ai. Ko hiva e ni kata tuku. Ka me yosi. Talu me yosi me he ono, me yosi he fitu, me ko hiva e ni. Ko te to mui pe ko me ko mo ia me le ko alu aku ia. Ko fato nga i fe mo kira. Ko ya ko. Ai ko a fa mau ko te sivi, ko wiki sivi os mai ke fala ite. E sio ko ke. Ko pisi ni si. Ke kovia. Ka ko fato kanga te koe. To kanga na ke fufe mo kina, pe ngalo o tuaia te koe. To kanga na ke fufe mo kina, pe i kai ke iai ha malo i fe unga ia te koe, ke fononga aki he kuonga ko e ni. Anga i kia tuku e wheu i pia, i hokulo toko wheu i e tolu, uluaki. Koe hae tunga ke sia si he aho ni fotu. What is the condition of the church today? Koe hae tunga ke sia si he aho ni. Koe hae tunga sia si o ke sia si he aho ni. O kai ke tana noa ueke a ke pentekosi, kai tana noa ueke katolika me ue siri ana. O ko tana noa tau koe sia si ko koe pia moau. O kai koe sia si ko hingoa, o kai koe sia si ko whare, koe sia si ko koe mo, koe hae tunga sia si ahoni. Ina mena ku tangi ai, ke respondi koe lau maari e maa oni, o ku gold ai sia si he ahoni. Tala mai ane ko se taimi, na e he vai e sia si, pia ngalulu e whare lotu. Kau koe a manu Samoa, ai toa Samoa pe mo Nusila. Ngā lulu whakamatala koe ai me. Koe kau ai mate maatonga. Full statue me kato koe ātonga ina fu. I bounce back and forth and statue me. He ngā lulu ai tonga. Hoa taha minite ono nimanoa. Hoa taha minite me koe ātonga pehe mea. Koe ka paupe e tai tokanga ia me hoko ke statue me. Puna pe tonga ia. Koe whehu I o kui whe sia si he ahoni. Where's the church today? Ka hae tūnga kia I sia si. Ko uongo I lahi. Whae mau whakataha pa koe break e whakataha. Pe he mai taha kau ngā hau eka te hau. Hey, there's something wrong with you. Mea whiharaki mo koe. Ia mea whiharaki. No, kei pe mea. Ko whōtunga. Koe kua tautu he moe anga. Pe ko hanga kia koe ki olunga. Pea koe whihu ina whai he otoa ka tau statesman. Koe hae condition ke sia si he ahoni. Lawai tangata turi ke ngā ue. Turi ke ngā pongpongo toa pe. Tu oua pelo tu mahu inga. Pure lulu mo sāpate. Ai ene te tu oua ohe, mona te riaki. Tala mai he ni, whai mau ki putu. Koe kue kia te koe. O kuke whatai putu. Koe lo tu hoa pe taha. Tama e koe whai e putu. Peko whē koe. Koe ke whai te whupau he turiki mo poulu e nima. Mo ua hoku aulau ke he putu. Oku I whē sia si he ahoni. Ka watu e tari ke sia si. Oku momoko I sia si he ahoni. Sia ka talato e momoko koe a sia si he ahoni. He oku wo atua ia. Kai Simon says ngungu tapu a loto ia. He oku whakavere atua ia. Ka ku momoko a loto ia. Ko hai tunga ke I sia si. Whiu iho noa na whai he lau maria maani o niki o kula tō. Eke mea, where are the young people today? O kui whē tau topu he ahoni. Pongipongi ni. Ka pau e kume tau topu he ahoni. O ku lahi ange teka takai I tua, he ni ihu tau tui whare lotu he ahoni. Ka pau te ke ange ka nau tolu, ai free will ke nau whiri, hei kai lotu ia. Ko e ku whehu I, is there any better place in the world for them than the church? Okay, naha whaitu e te sayang I mamani ki e tau topu, kau kea mea whihalaki. Okay, mea whihalaki. Ka pau e tuka ka pau tau kai mea kai, hanga mai. Hei kai te ke toi whawhangu koe. Te ke koe ko spistiki ia varivari ia. O si mpape I e ulu ia pia, tō mai me haiani o lo ia mahalo in tai vela. Koe teu ki au ke kai mea kai. O si mau mo ne kato ana ia, whaoai foi kaloni, whaoai foi hau, whaoai tuisa, whaoai me tanum hala. Mo mea kotoa pe.
O se mau ia. Ina pong sapate lo tu ke lo tu. Malanga ke pe to ke vai ko he. Tu pe mohe a. Pe mohe ko. O sa ia mo to ka mohe a. O kui fe tau tu pu he ahoni. Fui frau sine fa he lau Maria ke te hau. What is the future like? Ko hai fa hinga kahau. Te nau iku ki ai. Hanga mai te ka te kahau. Kahau whakaririfu. Kahau faka'ofa. Kahau kona. Kahau mamahi. Hei kai lava he tau tupu e ahoni. O whakawhepaki ai matangi o a pongipongi. Hei kai lava he tau tupu e ahoni. O se vaiva he ngahi matangi mo e peau te nau fauai. Sikono whakatu tāmake ne siasi he ahoni. Nau tahe nei te la puhe aho po whalaite. Tahe nei te la puhe po sa e po tonaki. Tahe whanelo tuhe sapate. Ko ikai ke to iai hake he kehe ia o mamani mo whanelo tu. Tangata mo whiwhine tatau o ku vila ulu pia, vila takai pia, vila whaiki i mamani. Tangata tatau pe, hiki nima pe whakawhetai whal. Tangata tatau pe, o ku hiva whakawahane sauri whanelo tu. Wake up, church! Wake up, church. Kamea ku ne weilahi hoku loto o ku he ahoni. O ku alu e tangata ia ke nei kalapu o kiu. Alu e tangata ia kiu he ngai wheitu ke he ke. Ko sio holo i whare lotuni. O ku puri e ni i he whanau ako mi whare lotuni. Na ko soange warning i ki ai. O kai ko api akoni ko e wheitu talipasi. Ke ka whawhiwhie maari ai. Kau kai te ke whiunga maui ai o tua. Alu ko mo apio ai hao haka ai usai. Where's the church today? Ko e haa condition e siasi. Tala mai lewa e ulaki mote vahe whaa. Vesono uluaki pa me vesono waka inga lotu. Keu ki lave atu peke whawhangwa ue otu. Ulaki mote vahe whaa ves ulaki me vesono wa. Ka kurea whakapatonu mai ai lau maari e he ani ihi pean ihe ngahi kuonga whakamui. O tokanga ki he ngahi lau maari e whakahala. O ke ile whakatu tāmaki a lau maari e koia. He koe rofi o kune tui mai ki ri sipi. Ko soa tu namu Folofola. Ko ene rea mai namu lotu. Ko siwa tu ki ai namu le rei e tamako ia. Ka o kune tui mai eia ai kiri o e sipi he rofi loto ai. O ku mea ngā ue aki he te volo ia. Toi whakamanatu mai lewa ua Timote vahe tolu. Vesko ia hono ulu aki. Moe vesi hono ni ma. Ko ene whakatokanga ai o tua me ne Folofola. Pea ke ilo eni le whakapitahan ia. Whakatokanga ai. Hangi mui mai ka teo. Whakatokanga ai. Tātai tamau ta whakiki aha ke whakatokanga ai. Ko e ngahi aho whakamui. E hoko ai ai kuonga whakatu tāmaki. Hanga me ka atu e whakatu tāmaki o e lotu he aho ni. Oku nau mau e nge esi o e lotu. Ka oku nauri aki hono malohi. Oku nau mau e polo kalama. Oku nau mau e whai whatongia. Oku nau mau e me kaku nauri ake malohi. Kaku nauri ake malohi. Where is the church today? Ko hae tunga kia i e siasi aho ni. Ko tunga no kia i siasi. Whai pehi wā ia. Ka koe ki te iaha mana i loto. I am praying for revival. Hanga he e kia furihi lahi au pito hoku loto. Hanga he otua furi te utoki lave tau leadership anai. He mea na whai he otua ki hoku loto me whakaukau. Kai ki o amanaki au. E whakaofo pehe ai otua ko ia. Koe whakamanatu he aho ni. Koe uhi koe mo moko ai siasi. Kua more ai purpose ia. Poke mo ui. Ku more ai purpose ia. Pe koe tau mu ai siasi. Koe hai purpose siasi. Hai tau mu ai siasi. Koe tau mu ai siasi ke hoko koe mama he whakapouri. Ameni. Koe tau mua siasi ke ome amanaki le rei ki loto ki he kakai. Tau mua siasi ke ne omaie whai whakamoui ai healing ki loto. Tau mua siasi ke ne oange ai tari ai otua ke te ki nau tolu. Kau whakamanata ke te koe ke tari ai otua ki he paloparema kotoa pe. Kau whakamanata ke te koe ke tari ai otua ki he masiva kotoa pe. O kai ke whaingata aia. O kai ke lahi ia. Koe purpose ia he siasi.
Peka pau ku more, ku momoko i siasi tau ku more purpose. O i siasi i ahone. Hanga e o tua we ilahi hoku loto. I he ku whatoka nga i ko e ni. Pea ku peheni lewa e tuunga kia i siasi ki u whamao po opo aki. E tuenga minite ni ma. Ku maa ka kai toko lahi ia. Ke toi vahe vahe a sisu. Lava koe o mlau ia mere ane. Lava koe tuku hifo a patolo miu. Ka kai tika lava koe vahe vahe a sisu. Lava koe whakawhi ke mō kai whare kai. Ka kai tika lava koe whakawhi mai ke hao lotu ke mō no lau maari e. Lava koe o whai e ngahi mea whakatua sino. Ka kai tika lava koe whai peha ki mea whakalau maari e. No whane pō. Hau ki ofisa nea pau te whoki ki api. Ko uangoi. Pau ki tautu. Pau pehe rewa. Te hoko atu e tō maa lahe tau fōu. Ka te uto e au ke te makehea. Pau whai koe whakaukau. Perea mai e eiki ia. Koe fie mao ki hoku siasi. Ke toi makehea nge. Whamare mole pe te ngau aki i he. Na ku ngau aki a neuhu. English campus i ngau ki whatata koe. Sia ke tunga kia i e lotu. Mahu inga ange ha whatongia. Mahu inga ange ha mea. I he lotu. Whanongo le rei. Koe mea koe o kuke whakamahu inga i. Koe mea e teke kai mei ai. Te whanongo mai e gaurea kia te koe. Koe mea koe teke whakamahu inga i. Koe mea e teke kai mei ai. Kou lotonga i kui muri ku tā mai. Kamai o kua ku whai e kai le rei. Ai English Bible Study. Pea koe kai le rei koe puakatunu koe ota koe mea keheke. Pau pea tu hanga whewhe. Ai tō ai e a ho mō kaipo. Tala mai mea kai toho whakaururia. Kuki whakaofa ofa mōni. Pea koe tari nei pehen. Ia ki whewhine ai. Ko Daisy hono hingoa. Koe o whewhine minister polisi. Nei hako hono birthday. Teu lahi. Koe auna koe sunshine me mui. Auna koe sunshine. Koe ia mohono marinau. Teu i e party. Ki he aho tū site koe au hoko hono birthday. Nau osi tala ko nau ngahi kau ngā mea. Tala ki he whamiri ko teu ke nau pāti toho. Koe loea, whakahou ngai. Ai mea kotoa pe, pea moe talango fua ki whewhine koe ni. Tu atua te isi o tanga nau tolu. Hei kai whai ha birthday ia o mahu ingange ia he Bible study. I'm going to Bible study. Pea tene tamai ke, Daisy, tō tape he tau ko birthday. Hei kai te umisi e ku Bible study. Ko e ku kore eni. Ka pau o ku mou ofa iau. Mo fie celebrate e birthday. Mo hau katoa ke Bible study o tau celebrate ai. Kai ke tongo lahi ia. Kai ke o fio vego tau tongo lahi ki Bible study. Kai talange e te isi. O ku mahu ingange hoku siasi ke te au. Kore atu e. Auna koe. Oi mea, Daisy, please. Ma was mau tolu mo ngai freni, ma was mau mo kau maolunga. Ko minister ho tamai ke mo kau whakafe maolunga. Ma was ma teu te lange te isi. In one condition, at my church, he ku Bible study ke mo ateni ai. Nau si tu katoa tu katoa i olunga. Nau o mai katoa te tau tu he Bible study a te isi. Ki paspas yang e ke eiki. Koe ahoni ia, e tuku lolo siasi ia. Kai whai e birthday. Tuku lolo siasi ia. Kai whai whakamamani. Tuku lolo siasi ia. Kai ai e mea kohe. Kai e toi ai halaine makehe e loto. Ke ne tala mai ko siasi e. Ko loto ko mahamani e. O ku hiki mai pia mahamani e pare. O whao he siasi. Kau ai katau toki whoki o lotu. Kua more mālohi e siasi he ahoni. He o ku momoko e ofa. Hanga e ki o pore iau. Ko e siasi. Ko e tari ki he moui. Ka koe ke toi lava e siasi he ahoni o tari. He aku motu e whelaine whetu takia ai siasi pe moe eiki. Tala mai lewa he Folofola na tau lau koe he ahoni Matiu. Pea koe wahe koe ahono uawha. Ai whakamanatu maari e mai e Sihova e ne Folofola ka te tau tolu. Iai e toko lahi koe uhi koe tuunga koe oku iai. Pea e hinga e toko lahi o whelawaki aki. O mamao pehe. E ai e toko lahi ia e tau whihia he lotu.
Lai ngari angi pe tau whia mo mamani. Kone tuku mai koe ki he lotu. O ku more mālohi e siasi. Mo moko e siasi ia. O ku whaam ke te mawhana e siasi. Hallelujah. Ku hau koe ni i koe ki he lotu. Sea koe kuia ia wheifi. Ko se ini, ko toa. Ke te maue a ko kakato. Ko te tautu pe focus. Tautu sio ki mua. Focus. Koe aho ni ia, sio ki he. Sio ki he. Sio ki he. Koe aho ni ia. Tautu pe whakaukau ia tu e. Hala ke mei ai hakone ki ei loto. Hanga mai kaurea ka te kumoto me hoko. Te ke tō wawe tō ngofua koe. He kaupalo fita. Tuk tā naka tono whakaiku loi. Ki lai he kaupalo fita loi he ahon. Ke ilo e kakai koe au palo fita loi. O ku tala pe he e kakai. O ku nau mo oni mo mālohi. He tohi koe. Church, tuhuma ki u whakaosiat ki tō tahaka toa pe. Koe siasi ko koe moau. Let's be the church. Oanga fe. How can I be the church? Ke ulo e ta māma he whakapouri. Ke ta o mai e amanaki lerei lupi. O ke amanaki lerei ka te koe. Talamai he toke tāu ke pehe. Talamai he kau ngā api ke pehe. Talamai he māma ke pehe. Kau talatu e au ke te koe. O ku tuwai amanaki lerei ai otua ke te koe. Talamai he toke tāko koe ke pehe. Ke kansa ku ke hamo. Kau talatu e au ke te koe. Te wahewahe loloto anai. He leadership. Whelawe i pa me riu kawa u whahe o tua ki hoku loto. Rea marina e whahe o tua. Mo ene hanga koe o tataki holo. E ku i wholau koe nau toki whoki mai ai. Ilo e ku hau koe ni o tange o tua. O ku amanaki au ki he faka'aaki ake lahi e hoko he tau whoou. O ku i kai koe ku amanaki koe maha mahalo. O ku i kai koe ku amanaki koe ku whakaamu koe ku amanaki e hoko. E hoko ia. He kou tala noa ka te koe, I am the church today. Ko heka mai koe he wakapuna pia. Koe kulotu nei whai ke otua. Sister Anna, au kawa. Koe kulotu nei peheni, Sihova. Hama maha tahake mataut ki wahe ki ai o lerei. Pau, roki heka au ki loto. Hawa ta utu. Pau kou ta utu ko kamatoko matso ata ke umohe. Hene te kei ke umohe au e poko ia aho. Pako toke koe maso ata tiu kamata pake mohe, mo foi ke foi haki foi sea. Tau maso ata ki lalo. Malo tau lava. Ke fefe hake. Steven Aipolo au. Hau even uma. Koe. Koe si iau. I he fefine komea i homo siasi. Oh, okay. Pau kamata ki wahe atu rewa ki ai. Tau, fefe hanga mo ui. Koe mau whalau peki hepe hau pa pea. Kau hai tungo ke te mini. Ka ke uilo e au. Sia se kou poto pehe maa hange kokoe. But I am the church. I am not the pastor. O kai koe assembly of court iau. I am the church. Ko beat koe ke fefine. Mai fefine. Hai whakau? Ko beat iyo. O kei mele rei lai te word. Kei whai matala noa kua umai e tokota. Se, whemau ke alu ke business class. Ko nang ari ko se matala noa ko wakapuna e tapune matapaka au ke business class pe mai fefine ia so ku ke monu ia pe ko fai fekau ko ku tu ko hau ki mua falo mai ko ate rea ko o tua ka te au. That's the church na ku pe ki ai. That's the church o ko teu i. That's the church o ko amanaki ke foki mai ki ai. That's the church o ko ofai ko whakamanato ange ke siana tangou e pei uta, ka ke tokanga ke ui ai otua. Tokanga ke ui ai otua. Au e to'o maa ai ui ai otua. Heu kai ke he ke whiui whakaosi koe nei whai he otua ke te au. What is the future like? Koe hae whahinga ka hau. Kei le whekau ne tuku he otua i hoku loto. Koe Folofola koe whelawei me tangi a sisu. Hawa sisu au rato tu pa ke sio whakapamau ka sisu so sarema. He late ka wako ka tangi eiki. Tulu veloi mata eiki. Pe ka wako nga eiki hame ke mamai ai. Tala hangi he eiki pe hangi mai sio sarema ke mo ilo. Ke mo ilo me hako ka mo tolu amui.
Ka pauna mo wilo he kai te mo fie mari kai te mo nofo pe. Ke ile tangi hoku lo tohe aho ni. Ke ile tau tupe aho ni kai te nau lava i nau tore ai ai o pongipongi. Ke ile tau tupe aho ni kai te nau lava nau tore matu waki ai pore o kaha o. Ka rea tau ke whanau e kainga lotu. Kainga lotu. Wei ho whanau ke ne ilo e tu te ne tua ke aho ni. He whatu utama ke kuonga. O se ni e tau hongo fulu tupu. Te kai ke te foki au ki ai. Kou tala ko hela ia. Kou tala ko wongongo sia. Te utoke aha ke pehe taimi aha ke whau ki i lotu. Pea koe lotu ia sista kato. Ka o meni te hua noa whawhitai. He koe toki aha ke pehe. Hanga e ki o peluki hoku loto. My church, o kai ke kumi uhinga ia. My church, o kai ke whakapiko piko ia. My church, o kai ke tolo i mea ia. Ko tanga eiki, koe whaangi heng te umakapeki o lunga. Ko sio mau ke iako a whewhi lau ene nauti. Hoko e ni ma, kai ke te lawa si wha ma whewhi. Hau ko maloki, hau ko ma mohe ngā mohe. Ko ke i lotu pe. Aloha ke o hoko e ono, aloha ke o hawhi fitu. Ko rea nei pipiki hoku loto. That's my church. Te ke lau e tohi koe, my church. Nene o hifo e revival ai o tuaki maamani. My church, nene o mai tāpuake o tuaki maamani. My church, nene o mai tariki maamani. That's the church. O ko ui kei he pongipongi. Let's be the church. O kei koe maulotu, ai church. Kei koe whai whatongia, ai church. Koe peluki hoto tui, that's my church. Koe te alu, whakamato ato he Folofola o tua, that's my church. Te umate pe au. Kake te kolamui au ki ai, that's my church. That's my church. Hanga me kau ki rea tuange tau tupu e aho ni. Teens kau rea kia koe. Ka peat ka koe ke punou, pe ri koe ke whoni se afi. Ka pau hei kai te ke maa ulu, ka pau hei kai te ke tau olunga. E tau whare i koe. Awe, iri fia au he tau whare i au. Ai koe kau ki ulu au, kau toki hau o lotu he sāpate. Awe, kau manawa he au. Hanga me kau rea tuange koe, my church will stand firm. Iai. Matala mai rewa si su kakoi e kātaki o o ke ngata anga. O kai koe kātaki pe. O kai koe kātaki lelelo, koe kātaki ke ngata anga. This man here, I am the church. I will bring hope to this generation. I will bring revival. Ko lau i whetohi ngāti ngāwe. Vahe ua, vahe tolu. Rea mai rewa e otu ake te au, that's my church. Na nau lotu pia ngā lulu. Ka ku lotu, ako talange ki he eki, I am the church. Hallelujah. Ai ki whalaua pongpongi ki wawao. Here's my prayer. Check in e waka. He ono heng o tang eki. Just give me someone that I can show them the church. Lea mai whafofonga taha kia te au kou tuu i o kalani. Ke mapuna whataha mai. Ai whakau, whewhe sio kako, whewhe haki. Whewhe mo ui. Ko whakalanga tala no ato. Kamata ke ngau haki hukakano ke umaa. Kamata ngau haki sio ai kakai he tawhaki. Kai ongo mai pere o he otua, that's my church. That's my church. He kai la vai he ngai matapao he tesi. He kai la vai he mate. He kai la vai, that's my church. Oku hao heu church oku loto. Wharai te koe ni, tau teu lotu, kei whalo se ine wharai te koe ni kātaki. Te tau lotu me he tahawa ke whāheng everyone. Everyone. Ko seuf ke Folofola e otua. Puke a pita whakahu. Toi puke ato whakahu. O toi whakahu koe ke prisone. Unu mai e siasi. Na kai ke nau tala noa e. Na kai ke nau hao o whakaofa ia. Na nau hao o loto. Ko whaamu ke upore i koe. Kau ke hamea ke whihanghangai mo ia. Kau ke hamea ko ke whie mao. Be the church. Be the church. Koe hae siasi. Koe siasi koe kakai maloi ho nau tui. O kai ko nau siripa. O kai ko nau siripa aku nau hao waki. O kai ko nau vai, it's their knees. Tala loto mai,
Ai timi na nau alu o whekumi ki he wheitu u koe na e nofa sone waise le. Pea la te tua pasi koe ni. O ake wheitu u koe na ea sone waise le. Pea koe ki iloki o lunga na e nofo ai. Pea koe ki stepu whasi e ne kaka ki o lunga. Pea osi ko hono whakamatalai kotoa ai whare sone waise le. Whakaheke heka e pasi au alu. Ui atu koe alo tōku puri tōta. Fiu whasi o holo. Pea tu rewa hei tua kai tau te whoki ki he whare. He ku puri e tamata. Nau whoki mai. Whakasi o holo. Ui holo. Nau kakakaka hake tamata haki o lunga. Foi tui e ua koso ne waise reo i longa koe. I he turiki koe honoloki. E ne tūlu tui. Maua te tangata koe ni tūlu tui ai. Ala tu rewa e tua apea. Mautari mai ka koe. Koe ne malanga peki o lunga. Koe church na iai tangata koe ni. That's the same church koe iai. It's Billy Graham. Koe kamata anga ia. Ai whakaake ake a Billy Graham. Pea koe ne rea nai peheni. The church o kui kai koto va e. The church o kui kai koto su. The church is our knees. If the church koe ke ngau ako no tui. Kei te hamana ia. Kei te hawhakaake ake ia. Kei te ha mea whakawhu te tau pehe ni pe ki tau tolu. Kui ange whituku ke iai. O se mi te hongo fulu. Hallelujah. Mo tolu wakai mai he ope. I'm just calling for the church today. Ka pau kei he ni ahon. You want to be the church. You want to be the church. I will seek God with everything I have. Kataka ki o longa. If you want to be the church. Hiwa me kau hiwa ta. Hallelujah. Just be the church. Imagine kapau if we become the church today. Tau hau malo hia fio anga alofa. Hau malo. I guarantee you te ke parau ko ia. I parabare mamo mea koto pe ke fianga ngai mo. I guarantee you te ke malo mo ke toala koe. He mea koto pe ke fai. Tuma ke ui ki mua. Ai siasi he ahoni. Orita. Hallelujah. Hallelujah. We've been waiting so long. I am the church. O kai koe Pentecosti, kai koe lakanga. O kai koe kutunga. I am the church. Hallelujah. I am the church. Kai te utoe mau he kakai. Kai ke upea tau koe hae lau lea mo lau sio mai. I am the church. I am the answer. Hallelujah. Whakatafe mai o tua tāpua ke a whiona. Whakatafe mai monu ia. Whakatafe mai hore rei o tua. He is the church. I am the church. Hallelujah. Hallelujah. We've been waiting so long. Hallelujah. I am the church. For the day you return. Hallelujah. Eki kwau te ua mai e mana o tua. Kwau te ua mai e tāpua ki o tua. Kwau te ua mai e whakaake ake. I am the church. Hallelujah. Hallelujah. Come and turn this around. Kwau te ua mai e manu ia e o tua. Kwau te whakaama e matapā eki. Kwau te ua mai e tāpua ki o tua. I am the church. Hallelujah. I am the church. Hallelujah. Hallelujah. I am the church. Quando eu vai estar por aqui o tua. Quando eu vai botar ia aqui. Quando eu vai ele que eu farei o tua. Quando eu vai estar por aqui Jeová. I am the church. E que quando eu vai estar por aqui o tua. E que I am the church. Quando eu vai estar o tua. Hallelujah. I am the church. I am the church. E que quando eu vai evoluir o tua.
Eki ko te o mai e mana, ko te o mai e hatua. Hallelujah. I am the church of God. We've been waiting so long. Eki, I am the church. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for what we see here too. Hallelujah. If I know mga kagulihan to katekoy, here se fekau tu ko to ai hokuloto. Feu mai eki kateao, are you gonna be the church? But yes, Lord, I will pay the price. I will be the church. Kailan may hanga higi mai pongipongi ni kintalat kia koi. Kokoi te hanga whakawa matapa e tāpua ki ho whare. Kokoi te ke o mai e whakamoui. Kokoi te ke o mai e tāri. Kokoi te ke o mai e tāpua ki. Kai koe siasi koe kau taha loto. Koe siasi koe kakai ku nau tuku pā ke tuiaki kia Sihova. E lava ke talanga ke eki I am the church. Ko au ia te o mai e tāpua. Kai lava i e matapa o he te si o tua. Ko au te o mai e monu ia e o tua. Hiwa meka o hiwa tua taha. Liringa nge holoto. Te lava ke talanga to e o tua. Ko au e tāpua ki o tua ki ho whare. Ko au e monu ia e Sihova. We've been waiting so long. Eki matatari atu ia de koe. For the day you return to heal every hurt and right every Eki, I am the church of tua. I will bring revival, Eki. I will bring your presence, Come and turn this around. And deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. You are the church. Oh, come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every heart and right every road. We need you right now. Oh, Jesus, come and turn this around. Deep down, this wound is so cold. Come, Jesus, Hallelujah. thank you, Jesus. E o tua, Thank you, Jesus. koe mau whakamalo ia, pe mai mau whawhitai. Thank you, Jesus. Ka koe ke iongo nei reo o whai a Fiona, ke te ki mautolo. O whatoka ngai ko ki mautolo ai siasi, ko ki mautolo ai whare ko ia, ko ki mautolo ai whamiri ko ia, ko ki mautolo e bo ui ko ia. Ke toi mānawa, ke toi ake, ke toi māwhana, ke toi vela, ko ki mautolo ia e kamata pe mea i e o tua. Mau hau, ngai bo ui whawhoi tui tui, ke tuku lolo pe ke mawhesi mo mapelu, mo whakavaivai i ho ao e o tua. Ke pehe ho toi kabata i e te ki mautolo, toi la vei ki mautolo e o tua. Aki e ofa, na ake whakahai ki ho siasi, na ke whakahai, e koe e kalaisi, ho whaki ho bo ui ke whei lau lau, ke bau bo ui ai he aho koe ne o tua. Ke pehe ai whaki bo ui ai toko taha kotoa pe. Koe siasi ke bau ofa ai, koe siasi ke bau no fo iki ai, ka koki bau tolu i lila lalo diba mafi a Fiona. Tā peki nā ho pani pe mo tā mau iki, e kei waka mai ai e Folofola a Fiona. Kei whai ho bau whakabama mo mau faka'aaki ki bau tolu. Kua ngai ne momoko, kua ngai ne tafia, ke toi hoko mai ho lau maari ke whai ho bau whakabā whanai mo bau whakavela i e o tua. E kei tauhi ofa, pe kei tafu e vela ko ia, i he whare, i he whabiri,
I he bo ui whawhoi tui i he tapa kotoa peo tua. Pa malo atu kia te koe. Ke taki ki mautolu ke orita e whei lau. Ke to e tafua e afi ai afiona. Ko siasi o kuulo ai afi ai afiona. Ko siasi o kuulo ai mawhana ai afiona. Ko siasi o kuulo ai afiona. Tāpikina e tamai e whae. Tāpikina ai talavou e whidemui e toko taha ko toa peo au ke mau whanau. O kunau hau pe motari ui ki he afiona. Ko ke mau tolu e koe whare ke toe langa hake. Ka koe siasi o e afiona e o tua. Hoko atu o ngā we. Ai bea ku ke kamata. Mau amanaki atu ke faka'aaki. Mau amanaki atu ke whai bea whakaofo. Mau amanaki atu ke huafa e afiona. E teke utua. E tohoaki e kakai kotoa pe ke te koe. I he afi. I he mawhana. I he vela. Ko ke whakanofo i ho kakai. Tāpikina tō tā kotoa pe o siasi. Mau mātoku pia boi kuna ko ia. Hopani. E pe ke tiki nau tolo bea mai he ope. E ke ia tiki mau tolo bau ai pe. Ai di manerei e tāpuak me bonu ia. Pe ke langi pe a fiona tau pe bokoe. Ia kalaisi ko alo ko mau whabo ui. Amen. Amen. Hoko kwa tope. Nirigi holoto. Alu pe boi kuna pe boi tāpuak e eiki. Tāpu kina ki botolo heo tua. Amen. There'll be no war.